Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphulisa ke sithethe okanye ke sike siqwalasela umcimbi weKaizer Chiefs njengokubana ke iphakwe lalizwe lase-Egypt. Njengoba sithetha siza ke siqikelele ke starting lineup seKaizer Chiefs ngendlela thina esirhalela babophele ngayo namhlanje, ukwenzela into yokubana umsebenzi njengoba bedlala away bakhawuleze bawuququmbele. Baphulaphuli ke ndifuna nive kakuhle lento, ayikabiso starting lineup sanamhlanje, yindlela thina esirhalela i-starting lineup seKaizer Chiefs ke sihambe ngayo namhlanje. Masenze kanje ke thina pha ezipalini ngokwethu umbono, uright pha uBrandon Peterson ize kwi-right back abe right uThabiso Monyane, ize ku-left back abe right uBradley Cross, ize ku-center backs zethu namhlanje ngendlela ke endibona ngayo. Uyoba right uMiguel, uyoba right uZitha Khwenika, ngoba akekho lo mfana ke ka-Eden McCarthy. Abanye ke abafana nomsimange babuya pha kwi-injury, asinokwazi ke ukubaxuba pha kula center back. Uright pha uMiguel kunye ke nale ndodanyana ke yakwaZitha Khwenika. Ize sazi ke thini sebala ngendlela thina ke esibona ngayo nebe sirhalela ngayo, sizamthatha pha uSibongiseni Mthethwa abe yi-defensive midfielder, ngoba ke seqhelile la position futhi ke usesefomini okwangoku. Size ke pha ngaphambili kwakhe uSibongiseni Mthethwa lo sibeke pha uLebogang Maboye phambi koSibongiseni Mthethwa, sibeke uLebogang Maboye, ize sengeze ke phaya ke ngale nkwenkwanyana ke yakwamDudu Zitshabalala, ize songeze ke futhi ke ngale nkwenkwanyana ke yakwamfundo Vilakazi. Yindlela thina ke esicinga ngayo baphulaphuli, ize ke phaya kumafolosi sibeke pha uFlavio Silva simqalise imetshi namhlanje, ngoba noko usemfuthweni wokufaka amanqaku. Ize ke pha koFlavio Silva ke baphulaphuli ke ngendlela ke esibona ngayo ke thina ke izinto, simbeke ke phaya ke nenkwenkwanyana ke yakwaPulemoti. Isizathu sokubana ke sibeke uPulemoti pha ke baphulaphuli, sifuna amakhwenkwe noko umcimbi awubambileyo, asizuqala akazustrika pha no Flavio Silva. uFlavio Silva yi-target man, ize emveni kwakhe abantu abazomdishela ibhola ibe ngumDudu Zitshabalala, ibe nguPulemoti, ize ibe le nkwankwanyana ke yakwamfundo Vilakazi, ize ke abantu abazonqanda kamanzi ngene endlini apha esazikithini sebala ibe ngule nkwankwanyana ke yakwalebogang Mabuye encedisana pha nale ndodanyana kwaSibongiseni Mthethwa apha esazikithini sebala kuthiwa ke zi-central midfielders. Ngabo ke abazodlala la V apha ke kwiKaizer Chiefs esiswini. Xa ithumele edabini ithumele ngumDudu Zitshabalala, ithumele ke ngale ndodanyana ke yakwamfundo Vilakazi, ithumele ke pha ngoPulemoti, bebeke phaya ke le nkwenkwanyana ke yakwaFlavio Silva. Bakhona ke pha ebhentshini ke ovele phayi, bakhona ke pha ebhentshini ke baninzi ke ithosa iDagora, baninzi ke asinowabala sibagqibe. Bakhona oThabo Cele asinowabala sibagqibe, bakhona ke omshini oNkosi Ndiphile Ngcobo. Sisabala aba sithemba baqale. Baphulaphuli ke andithi si-starting lineup, yindlela endicinga ngayo. Nawe ungasitsho sakho, nawe ungayitsho yakho indlela ocinga ngayo. Awubanjwanga mntu apha sisadiskhasa ngoba imetshi iyawuqala pha ngo-6 o'clock emalanga. Baphulaphuli ke akuseyam ndodwa, nani ke ndingake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.